pasahat ulos nagajang si Toro Rabu. Anggia matong ditangiyaw debata, gajang mau murmuna tujulanon, jala si Toro pinopar, apal madiamu kapacamotan pacariat tujulanon. Dono nami ma emisita betua maina perlingguman si borok, amata debatado nomor 2 lu mahamu di paroro. Sahat solu sahat tu bertean, hupa sahat tami ulus tuhamu, saya sahat mamu tu parorasan, sahat tu. Niopwi silau raja ison marantapak ko hami hula-hula muna si regar pasahaton ulus tuhamuna sayang gia ma dinongan itu hakamu di napa dimudimun punganon takas do taboto na ololoja do aka pengurus dohonon nami ma tuhamuna inatiko kujur mena tuto pinitapian tu dia hamu mangalaka dinalaho mangurus punganon saya tu sima hamuna dapotan persaulian sahat solu sahat tu bertean hupa sahat tami ulus naga jangot tuhamu sanggia mahamu waras-waras jala gabian.